Apa iya tu ko tolo mua mattarawe, tuli paringerangiki tu mannia mappuasa, tuli gora tu pugasarai makkeda, "Inwu siyam rahimakumullah." Pada manniaki mappuasa baja. Nah, itu selalu diingatkan. Nah, cuma iyaro ko napa na paringerangiki tauwe, aja nangka gora makkeda ko de cawi. Ya. Insya Allah jangan itu. Langsung ni mannia. Apa de nakkeda pugasarae pada mappuasaki baja, makkedami pada manniaki mappuasa baja. Jadi langsung ki berniat, jangka, "Insya Allah, ko de cawi." Wah. Ya. Tapi namuni puraki mannia siuleng wenni pertama, tetapi mannia tungke-tungke wenni. Supaya engka 30 appalang niat puasa ilolongeng selama 1 bulan itu. Saba' lettoini appalanna niae, letto appalanna puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang kepada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pertama-tama, to sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu di maneng, alhamdulillah, kita hadir malam ini ri lalenna iya onrong kaminang malebbi'e untuk papole ritu siare'gana amal madeceng yang insya Allah mancaji saba' natopada ilolongeng assennangeng ri lino, makkotoparo muppekengngi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, salawat nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining to malebbi ki hadir, insya Allah kurang lebih limangngesso mangoloe, kita sudah memasuki bulan suci Ramadan. Ya. Tentu harapan besar kita adalah mamagi-magi ritu pada nawereng mupaki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Nennia adisi-disingeng ratte pimeng uleng Ramalang iya, insya Allah. Salah satu bukti kita itu adalah de napajaki millau doang. Mappammula uleng Rajja selalu kita berdoa. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, pabbarakka lalo atuotuongekku ri lalenna uleng Rajja nennia uleng Sya'ban. Nah, dan berilah kesempatan kembali mendapatkan bulan suci Ramadan. Luar biasa, duampuleng iyaro de napaja illau doangeng. Tapi ada yang lebih hebat, sining to malebbi ki hadir. Menurut Anre Gurutta Mualla bin Fadl, bahwa iyaro riolo sahabat-sahabat Nabi itu dena duampulemmi millau doang sebelum Ramadan. Tapi siaga ittana? 6 uleng. 6 bulan iyaro sebelum Ramadan selalu berdoa. Tennapodo iyareng mupi kesempatan lolongengngi Ramalang. Kenapa bisa seperti itu, Bapak Ibu? Nasaba maladde memeng ritu naddennuang iyaro sahabat-sahabat e sarekkoammengngi nalolongeng paimeng uleng Ramalang. Dan seperti itu juga harapan kita, sininna to malebbi ki hadir. Magi na maladde iyaro iharapkan sarekkoammengngi naremupaki kesempatan Fuangnge ratte uleng Ramalang? Nomoro seddi, nasaba iyaro uleng Ramalang mancaji uleng kaminang malebbi. 12 uleng, mappammula Muharram sampai Zulhijjah, Yang paling afdal, yang paling mulia adalah bulan Ramadan. Ya. Iyatona sitongenna uleng Ramalang ye wedding yappewewang dengan umma-umma terdahulu. Nasaba iyaro idi umurutta, idi umma Nabi Muhammad maponco. Ya, makkeda Nabitta, "Baina sittina wa sab'in." Pallaungenna 60-na gangka 70 taung. Ya. Dibanding umma-umma terdahulu, mega maddatu taung. Ya. Sehingga hadirin saya muliakan, yakko meloki bandingke umurutta idi umma Nabi Muhammad dengan umat yang terdahulu sangat jauh beda. Jadi ko meloki bandingkan batena te makkasiwiang, nacauki. Tapi ternyata alhamdulillah, narekki kesempatan Puang Allah Ta'ala seddi wettu, seddi uleng yang bisa menandingi, hadirin saya muliakan, ibadahnya umat-umat sebelum kita itu. Iyanaritu engkana ritella uleng Ramadan. Ya. Sininna to malebbiki hadir. Di dalam bulan suci Ramadan nanti ini, engka ritu dua tellu amala melo ipapole. Yang termasuk ibadah-ibadah yang luar biasa di dalam bulan suci Ramadan nanti ini. Yang pertama, iyanaritu saumu Ramadan, puasa Ramalangnge. Iyaro puasa Ramalangnge, sining to malebbingki hadir, hukumnya adalah wajib. Berarti narekko de to mappuasa, madosa marajaki asenna. Dan itu harus diganti. Jadi ada itu pernah bertanya, makkeda, "Pikkogi ro ya puasaku?" Atau pikkogi narekko engka tau tempona ro mai riolo kallolo de nappuasa Ramalang. Makkeda, "Pikkoni makkukkuae?" Ya. Aga na dipugau. Apa biasa mettong kato curita ro masa laluna, makkeda, "Ya nasa riolo, nasa dega aga ji." Pada mui Ramalang siba tania Ramalang. Ya. Ya. Saya sampaikan bahwa hadirin yang saya muliakan, yakko engka inreng puasata, itu harus dibayar. Ya. Malah narekko naratte yaro Ramalang, kemudian depa nisuluri, itu didenda sebenarnya. Misalnya engka puasata depa niwaja iye, tama Ramalang iye, itu didendaki. Aga dendana, hadirin saya muliakan? Yang pertama, tetap kita harus mengganti puasata, ko labe Ramalang matu iye. Yang kedua, harus makkamajaki fidyah. Yakko tellu misalnya puasata de nisuluri tama Ramalang, tellu fidyana. Siaga iyaro fidyah, kemudian aga to rupanna iyaro, makkeda yaseng fidyah, mabbereki anre poko sesuai jumlah essona ero puasa itettangnge. 1 mud per hari. Siaga yaseng 1 mud? Yakko engka tau limanna situju-tuju, napasseduppangi ro limanna, nappa nasserokeng werre, siaga menre koro, iyanaro tella 1 mud. Tapi iyaro lima ipakewe, lima situju-tujue. Aina limanna na bangsana iye isuro massuke, jolo na suke. Ya. Naseng lima muto, cocok ni lima, tapi madenni. Ya. Tapi ada yang hebat. Engka biasa makkeda, maga yakko ipaggenna siseng silitere. Wah, ini hebat. Nasaba magi yakko silitere, hadirin yang saya muliakan, engka nalebbinna. Saba sitongenna ko melo yukkuru ko litere iyaro 1 mud, kurang lebih tu 2/3 liter. Dena penno iyaro, dena bocco silitere, yasengnge 1 mud. Ya. Itulah yang diberikan setiap hari kepada orang yang berhak. Kemudian hadirin saya muliakan, naratte si pimeng uleng Ramalang berikutnya. Depa nasempa suluri puasana. Makkeda harus nasuluri pemeng ero nako labai Ramalang paimeng, kemudian tattambai dendana. Nah, tattambai dendana. Ilalenna tassissoe, dia harus memberikan 2 mud. Iyako ipakkalipui silitere, berarti ilalenna tassissoe harus membayar fidyah 2 litere. Begitu ya. Jadi makanya hadirin yang saya muliakan itu ya. Ya. Atau sining to malebbi engka hadir, ri sesena ko engka tau leli pammasena Puang Allah Ta'ala, nangka inreng puasana, itu pun sebenarnya hadirin yang saya muliakan digantikan oleh ahli warisnya. Ya. Ko naulle mappuasangeng, wedding nappuasangeng. Saba lalenna kitta Sahihu Muslim, engka riolo makkunrai, napudangi Nabitta, makkeda, engka kasi inrenna puasana indokku, saumu syahrin, siuleng. Siuleng kasi inrenna iyaro indokku. Afa asumu anha. Weddiga naseng iya mappuasangengngi. Bettuanna weddiga iya suluri. Makkeda Nabitta, sumi anha. Idi'na mappuasangengngi. Jadi wedding tu idi mappuasangengngi, ko misalnya lele pammasena Puang Ta'ala keluargata, terutama misalnya tomatoatta, idi mappuasangengngi. Nasawa pekkoni na iya sakit-sakit to, de tuli mappuasa ladde e. Maka bisa itu kita minta tolong bantuan ke orang lain. Misalnya engka bole bolata, magala mappuasa. Laoni mewa ada? Kada bali bola. Kasi indokku e. Mega kalla puasana. Bara wedding idi kasi bantuka tappuasangengngi, wajapi 1 juta siesso. Kira-kira ko 1 juta siesso? Hah? Kamu melo? Daripada idi mappuasangi sakit-sakit ki, de yulle. Jadi itu bisa kita minta tolong sama orang. Ya. Ya mekko 100 mi sebbuai. Asa de ya ulle, amu ya sakit-sakit to. Tapi ko 1 juta? Nah, asai alena amu siuleng. Ya begitu ya. Daripada hadirin semua ke iyaro keluargata manrasa-rasa muri matena. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, ada memang itu kewajiban-kewajiban orang meninggal dunia bisa kita gantikan orang yang masih hidup, termasuk puasana. Termasuk puasana. Jadi itu ya. Ya. Yang selanjutnya juga bisa digantikan itu hajinya. Namanya haji badal. Ya, dibadalkan hajinya. Ya. Jadi ko engka keluarga, tempona tuo mampu melaksanakan ibadah haji tapi depa nasempa lao. Misalnya purani mendaftar, tapi depa namenre, saba nomoro Kotana kira-kira 2030 pi. Nappa menre. Tapi de nasempa kasi ero. Kemudian meninggal dunia, itu bisa dibadalkan hajinya oleh orang, bisa keluarganya, bisa orang lain. Cuma persoalannya, hadirin saya muliakan, iyako badal haji, iyaro isuroe ritu badalkangngi hajinna ero to matewe, harus purani haji. Aja lalo nangka mabbadal depa na haji. Amanni alena mi lo haji. Kesempatan iye. Gratis. Begitu. Jadi catatannya, hadirin saya muliakan, maka ko meloki badalkan hajinna tauwe, itu harus haji dulu. Boleh pi haji. Misalnya menre haji iya taungnge, to paimeng pi nappa wedding mabbadal haji, membadalkan hajinya orang. Baik idi keluargana ataupun orang lain bisa. Ya. Kemudian iyaro, hadirin saya muliakan, yang membadalkan deto makkeda pada-pada pa jenisna. Misalnya engka tau orane melo ibadal hajikan. Iyaro badalkangengngi makkunrai. Boleh. Tidak ada masalah. Ya. Atau sebalikanna. Yang mau dibadalkan adalah perempuan, iyarega makkunrai. Iyaro badalkangengngi oroane. Boleh. Atau pada-pada orane, pada-pada makkunrai, ya, itu lebih bagus. Ya. Nah, tapi itu catatannya, makkeda iyapa nawedding mabbadalkan haji tauwe, yakko poleni haji. Dena pole Mekah ya. Ammani pole mi Mekah, dena haji. Ya. Salah satu penentu bahwa pole haji tauwe, yakko pole Arafah. Sebab magi makkeda Nabitta, "Al-hajju Arafah." Iyatu haji okko Arafah mappannessa. Jadi pertanyaan yang paling penting sebenarnya kita tanyakan, yakko engka tau pole Mekah, pole haji naseng alena, iyaro itanaiang. Pole muki ga Arafah? Asa aga yaseng? Dena kawita ya to gaga. Berarti depa na haji anggota iye. Pole mi jokka-jokka. Tapi yang menjadi masalah, iyaro biasa idi narekko engka tau pole haji, tania iyaro nakkutana tauwe. Aga tosi maderri nakkutana tauwe, pura moko ga mabbau. Padahal hadirin saya muliakan, tidak ada kaitannya sah tidaknya hajinya orang, iyaro abbauwe mencium Hajar Aswad. Ya. Apalagi itu mencium Hajar Aswad, hukum tertingginya itu hanya sampai sunnah, tidak wajib. Tapi iyaro nakkutana tau, gangkanna iyaro jamaah hajitta kasi biasa, na gangka ulleyang, nasau sunge'na untuk mencium Hajar Aswad. Apa nasakko lisu kita naiki matu ya. Pura moko ga mabbau. Ya. Tapi saya biasa katakan begini. Iyatu idi ko to pole mua mattawape pasti mabbauki minimal tujuh kali. Ye kongka taniki pole ki haji pole muki mabbau pura ka kasiaga kapitu. Sepi ku carana. Asi. Bismillah, Allahu Akbar. Mimau ni asenna kapitu. Cuma demi na langsung. Tapi tetap mencium namanya. Jaji aja temasiri makkeda de awak bau pura ki mabbau. Minimal wekkapitu. Ya. Nah, iya ko haji tamattu yala, ka-10 ki eppa tu insyaallah minimal. Tambani tawaf wada, padena. Ka 20 ni seddi. Jadi seperti itu, Bapak Ibu, ya. Nah, hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyakko ibadalkan haji tauwe, seddimi tau wedding ibadalkan dalam 1 tahun. Aja nengka mala orderan lima. Nasala bawang ni ma, iya maneng pa mane. Pasijama pi. Wah. Nah. Nalani ro limae, yare mane duit ta 30 juta misalna, seddi tau. Wah, de. Panrasaini tau. Ya, dangka lupa anggota. Ya. Padahal yang bisa itu hanya satu orang dibadalkan dalam 1 tahun. Nasaba magi, Bapak Ibu, wekka sisemmi okko fo tauwe. De'ga itu tau kedua okko fo. Sisemmi. Hanya pada tanggal 9 Zulhijjah itu. Ya. Wukuf di Arafah itu. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu bisa, ya. Cuma narekko engka tau selama hidupnya memang tidak mampu naik haji, itu sebenarnya tidak perlu dibadalkan. Ya, menurut ulama kita. Ya. Nasaba magi, de' mettoga kewajiban ri sesena, saba tidak mampu, ya, de' namampu. Nah, nasaba iyatu hajie mampu pa tauwe. Ya. "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila." Ya. Nah, karena Puang Allah Ta'ala wajib haji itu ri sesena tau paulle ritu mengadakan perjalanan, yaitu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga yang bisa dibadalkan itu, digantikan adalah solatnya orang meninggal. Meskipun ini nassisalahpahangi ritu to panritae, tapi ulama Syafi'iyah itu membolehkan. Termasuk Ibnu Hajar Al-Haitami itu membolehkan, ya, menggantikan solatnya orang yang sudah meninggal dunia. Bahkan ada seorang ulama yang bernama Imam As-Subki, ulama top dunia, ulama fikih ini selalu menggantikan solatnya keluarganya yang sudah meninggal dunia. Nah, ini kesempatan, hadirin saya muliakan, dalam bulan suci Ramadan nanti ini. Ya, nasaba iyaro pakkasiwiangngi lalenna uleng Ramalang matu iye, itu dilipat gandakan nilainya. Makkeda Nabitta, "Man adda fihi bi khaslatin minal khair." Nigi-nigi tau papole deceng ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang sunna, deceng, seddi pakkasiwiang sunna, kana kaman adda faridatan fi ma siwahu. Pada laona papole ritu pakkasiwiang parellu saliwenna Ramalang. Nah, iya tosi narekko parellu ipogau, makkeda Nabitta, "Wa man adda fihi ya faridatan, kana kaman adda sab'ina faridatan fi ma siwahu." Nigi-nigi tau papole pakkasiwiang wajib parellu lalenna Ramalang, itu seolah-olah seperti melaksanakan 70 kewajiban di luar Ramadan. Aga bettuanna, hadirin saya muliakan, makkeda, iyako koki lalenna Ramalang massempajang sunna, itu nilainya sama dengan salat wajib di luar Ramadan. Sehingga narekko mega matu sempajang sunnata ku lalenna Ramalang, yakko pale takko engka sempajatta mai riolo itettang, itu bisa terbayar dengan itu. Makanya ko Ramalangi matu iye, pamega memeng sempajatta, apalagi ada sholat sunnah khusus dalam bulan suci Ramadan yang tidak ada di luar Ramadan. Iyanatu sempajang sunnah tarawih. Ya. Tapi magi memang ni, aja memang ni tasoro. Pokokna amba memang ni ta 20 rakang, tabbulu iratte. Ya. Karena kita tidak bisa pastikan untuk mendapatkan bulan suci Ramadan selanjutnya. Tabbului rante uleng Ramalang, pamega memeng sempajang sunnata. Supaya wedding insyaallah, iyako pale takko engka sempajatta mai riolo itettang, wedding ammani seddi sunna natutu seddi parellu. Ya, yakko 20 rakanna yala, alhamdulillah. Ya. Tapi memang ya pilihan. Ada yang memilih delapan rakaat, itu pilihan. Ada juga yang memilih 20 rakaat. Cuma kita harus pahami bahwa detu napada yakko cedde'mi ipogau ibanding mega ipogau. Engka to pangkaje'ne aruwa hetto galunna. Mabbali bolai 20 hetto galunna iyaro bali bolana. Kira-kira ko pada menre wassele'na, kega mega wassele'na? 8 hetto atau 20 hetto? Nah, 20 hetto kan? Kira-kira Bapak Ibu, iya ko ipappitteki, kega tapitte? 8 hetto atau 20 hetto? Nasekko galung, upitte 20 hetto. Tapi ko tarawe, berarti maladde ipuji galungnge ibanding tarawe da. Padahal hadirin semua, kalau kita mau berpikir, oh, iki ko de namega ipogau. Tabbulu engka ritu jata. Pakkiguna memenni. Nasemanu Ustaz, de iya ulle tettongngi mitta gangka 20. Silakan duduk. Asaya muya tudangngi de tulle ladde mitta. Leuki. Bisa. Jangankan idi mamungngi, Bapak Ibu, imam pun boleh begitu. Iyatu imangnge, Bapak Ibu, narekko de nulle makkeda, wedding tudang imangnge. Tettong mamunna, tudang imangnge, boleh. Tapi depa kapang nengka kajajiang di okko masijitta? Depa. Magai? Berarti madisi-disi maneng mui imangnge da. Bahkan hadirin saya muliakan, narekko engka imang de naulle tudangnge, bisa berbaring itu imam. Tettong mamunna, leu imangnge. Kegi fu imang, nasengkiro riolo leue. Boleh. Tidak ada masalah. Iya. Sama dengan khatib, pakkatobbae. Iyatu pakkatobbae pada onrona imangnge kan, alena memimpin. Berarti kalau ada khatib tidak bisa berdiri, boleh duduk khutbah di sini. Jeko baja sangadi, hadirin saya muliakan, engka pakkatobba, tudangi makkatobba, itu boleh. Kalau memang tidak mampu berdiri. Misalnya paccaramae, de nulle tettongngi, peddi ajena. Ya. Wedding makkatobba. Cuma saya dulu waktu dihubungi panitia, kaja aja na jolo. Masalah ngamma si tau makkeda lain-lain tak boleh dek na iye. Maneng ka pakkatobba tudang. Karena belum pernah disampaikan. Tapi kalau sudah disampaikan dan sudah dipahami, tidak ada persoalan. Bahkan hadirin saya muliakan, yakko engka pakkatobba de nulle tudangnge, bisa berbaring. Ki pakkatobba nasengkero biasa lewe. Makanya itu hadirin saya muliakan, tabe, pengurus-pengurus masjid, sebaiknya kalau membeli mimbar khutbah, bangsana iye cocok ladde. Terbuka dari depan dan tiga lantai. Itu yang sesuai sebenarnya sunnahnya, aturannya. Tapi mega makkokkoe, tattutu pole yolo. Napance topa. Yekko tudangi pakkatobbae, atau leu sisengi pakkatobbae, aga melo, aga nerita? Ini telah ada suara, ya, tidak ada gambar. Ya. Padahal itu bisa dirasa muliakan. Kalau memang tidak ada yang bisa mengganti. Apa engka metto iyaro hadirin yang saya muliakan, wettu de'gaga wedding selleiwi. Apa padanna ro mai riolo, riolo kan mattentu iyatu pakkatobbae, katte'mi makkatobba. Makanya itu ada namanya katte. Kan ko lalenna masiji tu engka Pu Doja. Ya, Pu Imang jolo, Pu Imang, Pu Katte, Pu Doja. Iyaro. Iyaro imangnge kan yang manessani. Imang. Yang kedua, Pu Katte. Iyanaro makkatobba ro. De'gaga wedding sellei riolo. Kan dulu itu jarang orang bisa khutbah. De'na pada makkukku, alhamdulillah. Megani macca. Ya. Banyak mi sekarang, banyak sekali mi sekarang pintar. Ya. Yang ketiga, engka tella Pu Doja. Agiro Pu Doja? Iyanaro maddojai wettue. Iyanaro jagai wettue, mappammula subuh najagai, loro najagaisi, ti mabbang, alena karo mabbang. Najagai metto. Apa itella Pu Doja? Aga naddojai? Naddojai wettue. Jadi dari subuh, loro, asara, mangaribi, isya, naddoja metto iyaro wettue. Bettuanna tuli najagai. Ya, jadi luar biasa itu Pu Doja. Ya. Makkokkoe makkedai toi marbot. Kan? Nah, laissi asenna. Marbot. Ya. Jadi, kalau katte, ai samanna de'na nan makkokkoe. Apa rata-rata ni majjadwal ni tauwe. Ye, majjadwal. Ya. Jadi dulu itu susah orang diganti. Jadi misalnya ko de'na tettong tudang, ko de'na tudang lewe. Saba' de'gaga wedding sellei. Kalau sekarang ndak, sudah banyak mi orang bisa mengganti. Jadi hadirin yang saya muliakan, dalam bulan suci Ramadan nanti ini, itu kesempatan untuk mengganti sholat. Nah, ya, kue suluri misalnya ikallangi sempajanna keluargata, satu sholat wajib itu bisa sampai 70 tertutupi. Lumayan. Engka tu kasi engka ko, engka wedding nanre massau-sau iyaro keluargata kasi lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu ya. Tapi nasa de untuk iya mo jolo kasi. Ya, apa iya lagi nasa de pa nasiaga ibadahku. Ai di na matongeng-tongeng ni pamegeni ibadata. Sininna to malebbi ke hadir. Kemudian pada malam pertama nanti bulan suci Ramadan, tabe Bapak Ibu, saya ingatkan, makkeda wenni pertamana matu ko sesuai informasi awal, malam tanggal 18, aku kan, malam tanggal 18 Februari sudah mulai mau orang tarwih nih. Ya. Tapi kita tetap menunggu informasi dari pemerintah nanti. Ya. Tapi misalnya malam pertama, iya ko tamani malam pertama Ramadan, sibole-boleta ritu manniaki mappuasa siuleng kalepu. Satu bulan penuh. Ya. Aga gunanya sini to malebbi ke hadir, makkeda siapa tahu di malam-malam selanjutnya engka nengka ritu yallupai mannia, nasaba kebetulan mungkin de tolo mattarawih, yallupai mannia, itu Bapak Ibu. Nah, jadi sini to malebbi ke hadir, itu beberapa hal penting yang kami sampaikan terkait dengan bulan suci Ramadan nanti ini. Mudah-mudahan sehat-sehat kita semua, ya, lampir umurutta Puang Allah Ta'ala, kemudian kita mampu, ya, beribadah secara maksimal dalam bulan suci Ramadan nanti ini. Dan mohon doa atas semua, saya yakin doa Pak Berjamaah itu pasti terima. Ulama kita mengatakan salah satu orang yang mustajab doanya adalah Pak Berjamaah. Jadi, ko engka tau Pak Berjamaah ladde, suruh mila doaki. Itu mustajab doanya. Ya, doanya mudah-mudahan kaki kami ini bisa sembuh secepatnya seperti biasanya. Ya, tapi lumayan nih. Cuma depa na pulih betul seperti biasanya. Ya, mudah-mudahan paddoangetta maneng, insyaallah. Ya, Puang Allah Ta'ala napasijaki ritu madising paimeng untuk kami sampaikan pesan-pesan agama kepada umat. Saya kira demikian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.